Ili karbia khai ke khai kang thim. Pindeng sumpot jutang jubat lun tumo hakko penseta medo. Laso pen nono wikimia tum seta methanga jutang jubat lun tumo kapang chupon jila pen kirim pon verja phanpura penang an lun tumo ka sonse padopondo. Lason dak taxi kidam tang ni phai crepe clear ni mate Valentine's Day ni pachiton dunsi Dipu Arboretum Cum Craft Center along kido cafeteria long hunmela na son palunjir MLA Dorsing rong hangari dengpen kang pupon. Bangso hunmela na son palunjir nongnam ka thang klong lun sepi akang shaing hi pi lapen G10 be tum pensi lun pondo. Lapen bangso lun ka bonda pona bang khulake longbir tera. Lapen ate ot kipia bang Samson ingti lapen alun ka paklang pon mate producer lake MLA Dorsing rong hangator Sabina Teron pia hin pensi piponlo. Media ain pen alitum jitong napor ini Valentine's Day pachiton se nilitum labangso Arboretum cafeteria along itum nili tum alunjir paklang poniklo hon milana son pu labangso hon milana son alunjir nilitum panang pang pupi labang gelitum kaching honai haroghat LA mate LC along honorable MLA kai Dorsing rong hang hin pensing pupon lo labangso kang pulong itum artist atum sameng titong dun kai Karbi Film Society along akong chunbang Dilip be alang li pendang lok kaprek dak lunsipo kai Samson ingti pen tokbang longbir ingti longbir terang pendang lok kaprek domong titong labangso alunjir ketok labang ke lalo longbir terang pen ate ot kipi labang ke kai Samson ingti anpada labangso alunjir nang ke bondapi mate producer labang ke kai haroghar MLA ahemasor sangpi Sabina Teron pia hin sila bangso alunjir kabonda bang nelipan nangrapon no Bangso mailong aluhiaman pen MLA Dorsing Ronghang Karbi Film Society kongchun bang Dilip be lunse po Samson ingki tok bang longbir terang lapen penang an chiparjan bang kubang pian parta lunse pia tum chetong Halapu MLA Dorsing Ronghang ahin pen kaninje pona tengke Karbia khai rong setame non ubi ki mi tumang bong pen seta lun kabonda lapen ate ot ki pen lunjir kapaplang pon thek pen kang pulong ke ningarong olu pusi ninje pon alam lo pini ilitum covid pandemic benang lok ilitum somartum tangka maha kadure penang bong sedame pini lun ketok abangdo lun ate ot kabonaya bang edo pen lunjir kapaplang paman pon thek pen pini kang pulong la bangge ningarong ohormu lahai ahormu ke ining hanglet pen poisa domat lunajir nam lo lunajir bonainang po ahormu kali lun nalam the bonainang po ahormu kali asi lun kason se ate ot kason se lun jir kepeman la bangke joy ke hormu kali dake tangka maha se rupen pangbarno si lahai bangke mojir dingpi alang litum kamatha pen pini lunjir kabonai alam ke karbia khei afansi isi ali dopo pen isi monopia pandai se furki modopo News report Longsodar Karbi Long Live